Шупашкарта ҫул ҫӳревҫӗсен форумӗ иртрӗ. Ӑна хастарсем хӑйсен вӑйӗпе виҫҫӗмӗш хут йӗркелерӗҫ. Тавралӑха тӗрлӗ майпа тӗпчеме пулнине ҫирӗплетеҫҫӗ вӗсем. Кам машинпа, кам кимӗпе, кам велосипедпа ҫул ҫӳреве тухать. Ҫав вӑхӑтрах ик урапаллӑ урхамахпа ҫӳрекенсен чылай ыйту пуҫтарӑннӑ. Спортсменсене тӗп хулара ярӑнмалли ҫулсем ҫителӗксӗрри пӑшӑрхантарать. Ҫакна мӗнле татса пама пулать хастарсен шухӑшӗсене Вероника Павлова корреспондент тимлерӗ. Виҫҫӗмӗш уйӑхӗнче тӗп хулари велосипедистсем Мускав ҫыранлӑхӗнче тӗл пулаҫҫӗ те ҫула тухаҫҫӗ. Шупашкарӑн тата юнашар районсен илемлӗ кӗтесӗсене пӗрле тӗпчеме кӑсӑклӑрах. Ҫак ӗҫ-пуҫа хӗвеллӗ кустӑрмасен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Вячеслав Платонов пуҫарнӑ. Велосипедпа чылай ҫухрӑм парӑнтарма пултарать вӑл. Ҫавна май ҫитменлӗхсене те асӑрхать. Шупашкарта, сӑмахран, велосипедпа ярӑнмалли ҫул сахал. Пур пулсан та темшӗн кирлӗ пек йӗркелемен вӗсене. Тӗслӗхрен, тӗп хуларан Хыркасси еннелле спортсменсем валли ятарлӑ ҫул хывнӑ. Анчах та ӑна темшӗн ял таранах тӑсман. Юлашки ҫухрӑмсене трасса ҫине тухса парӑнтармалла. Ку хӑрушсӑрлӑх йӗркине тивӗҫтермест. Тепӗр тесен Раҫҫей транспорт министерстви велосипед ҫулӗсене мӗнле йӗркелемелли пирки сӗнӳсем хатӗрленӗ. Вӗсене пӑхӑнса ҫеҫ ӗҫлемелле. Мӗн тумалла? Ҫулсем тумалла. Велосипедпа ҫӳремелли ҫулсем тумалла. Эпир ун пирки калаҫатпӑр уже нумай ҫул хушши. Ӑна тума пуҫларӗҫ, унта та, кунта та тӑваҫҫӗ, но питӗ сахал вӗсем. Шупашкарта та сахал, Ҫӗнӗ Шупашкарта та сахал. Вот. Ҫавна тума ӗҫлекен ушкӑн кирлӗ. Вара ҫав ушкӑн малтан тӗпчесе пӑхать ҫулсем ӗнтӗ, урамсене ӑҫта мӗнле ҫулсем тума май пур. Кайран шутлать, мӗн чухлӗ унта укҫа кирлӗ пулать, мӗн чухлӗ унта ҫын кирлӗ пулать ҫавна тума. Вот. Вара малалла ӗҫ каять. Хӑй вӑхӑтӗнче хула администрацинче ятарлӑ ушкӑн йӗркеленӗ пулнӑ. Ӑна велосипедпа ҫӳрекенсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусене татса пама шаннӑ. Халӗ вӑл ӗҫлемест. Хастарсем вара чиновниксене сӑмахпа ҫеҫ мар, сӗнӳсемпе те пулӑшма хатӗр. Вӗсем ятарлӑ резолюци хатӗрленӗ. Ҫапах та ҫулсем тунипе кӑна ҫырлахмалла мар, вӗсемпе усӑ курма пӗлмелле. Чылай чухне ҫурран ҫӳрекенсем велосипед валли уйӑрнӑ лаптӑка асӑрхамаҫҫӗ. Ирӗккӗн утса ҫӳреҫҫӗ, урапа айне те пулма пултараҫҫӗ. Ачасене ансат йӗркесене пӗчӗклех хӑнӑхтармалла, теҫҫӗ хастарсем. Пӗр шухӑшлӑ ҫынсене пӗрлештерес тӗллевпе форума пуҫарнӑ та. Эпӗ хам велосипедпа ярӑнма юрататӑп. Тата пирӗн ушкӑнра нумай ҫынсем пур, кам шывра виҫет байдаркӑпа. Ҫавӑнпа урӑххисем машинпа ҫӳреҫҫӗ пирӗн Чӑваш Ен тӑрӑх. Пурте тӗрлӗ май тӗнчене тӗпчеҫҫӗ. Хӑйсем хушшинче Чӑваш Енри ҫул ҫӳревҫӗсен кунне те палӑртнӑ. Авӑн уйӑхӗ 21-мӗшӗ. Хастарсем малашне те тӗл пулма калаҫса татӑлчӗҫ. Тепӗр уйӑхра наци библиотекинче ҫул ҫӳревсен клубӗ ӗҫлеме тытӑнӗ. Юпа уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче унта Петр Бритвина чӗннӗ. Вӑл Ладога кӳллине хӑй ӑсталанӑ кимӗпе варӑнтарнӑ. Унӑн опычӗпе паллашма кашнине кӑсӑклӑ пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Дмитрий Макаров.